mis sina õiendad siiva ja? Ma kordan, ta ei näe. Ma kordan, ta keerab suvalisel hetkel siit ära. Aga sina lihtsalt hoiad põlved ümber tema. Ta on sinuga täiesti otse ühenduses. Näed, ta pakub ennast ratsmesse, mis tähendab, et ta küsib nõu. Selle pärast pimedal hobusel peab olema hästi stabiilne säär ja käsi. Et noh, muidu tal on pärdik peas, saad aru. Monkey mind, noh. Hoia kinni korraks. Mis nüüd?